Malang bamagi sahumda yelakliba nang ginungsi lainamna yening huningbagi artha mangloraba punsi se nauna mayol chonganbire hayo bem kanara nongona kari hai kanara su kaisu haide masedi aina dabu thamoi sengna nungsirubaki wajabane aina sinariba thabaksigi matangda nakongani suhanbada aina noi kaidoge yengo haha adugidamakta gari su khanganuda aise imingda tabada laikai si thak nikliba mini aikoina tawjariba bor selection sigi jatna kanglone amukta mityeng sanbi yune pema sorry ibema ibungona kari gumba kaina selection asi mai pakle khalasi laiminaraba matung saunaba yawradi kamdongna themgani hera adugidi karimta khanbiganu ikutami mari ama manga amadi lan khrabanina aina thokpa adum tawkhige matha sabirunu adumaina nupiduna kaka kaurpai sok chatlingai duda masak matau phajabi chung phiral charabi thajagum ningthirabi maithong lirung ten bungamjabi pisum tum tak tawna paliba naton lai jagum daru rabi misna ngang tak tawbi chinbar ba hai makha taro adudo urubadai tamodo maithong makala amgadra haira hena sukhida pabu as climax ta silamdai da nangsu kari nupino nangbo angang sufana oiri nupagi summatung ina ise kaigino ai mana go ina sauzilai ne nupi thiba khangdrido khangnabane nangwanda leibige na tanariba khangaba nate ne nangbu ai dongna masak phajaba thengna khrabo ha imau sireng jabo namai ne na dumai kan bro kaka